iko gebot makiro ya. Apa ke? Ada jak tadi mencari yang lain lah. Paiden ke rumah mencari yang. Kecek binyawang lah lari kecek nyobaan sebenarnya. Yo ke, tak iko ke ya. Ada nama pitih pulang doh. Jadi nyo berang-berang kaden. Jadi mungkin dia mungkin lah nampak ada lain nyo kayak nyusir kayak. Ha, bok garapap kayak mah. Iyo kan iko lah ko ha. Onde mande pucuk dicinta kayak. Rabab digosoh. Jadi untuk pau be ati dena rusuh kayak. Cu dendan rabab kayak gua. Jadi. Culer poste nggak mantap apa? Dengar lah deh. Kuah. Oh, yo padi ya. Sakit. Iya, yo padi apa? Mande. Anak orang di lubu aluang hari pagi pai kawaleng. Usah lagi bodoh dua ba manuang kok bungo indak satang. Iyo lah yo. Padi. Semua ke? Siani kan tu bagelang aja mamuta bulalainya. Yo. Pado bendi gebot lapuk di kandang yo kudo pincang elo yu di mande. Itu macam nambo magai nama ibur gaya nambo tu do. Atu balai dah sebenar. Gaya yo sanang nampak nambo. Di do bini gaya. Di Singapura do. Di Malaysia do. Di Pasisia do. Di do. Ayo bantu itu orang di kemapai awak sanang awaknyo. Pai kasmari bini dulu sinan. Pai kasiko ado bini sinan. Cuma ke batang air siapa icik tak ada bini sinan dua. Apa tu? Kalau batang air tu lah itu pasal itu mah. Iya. Kini tu ke. Kini pada po kini awak bayar lo pada dendang berdua pada bab berdua ba. Jadi. Awak gisa ba? Boleh. Gisa joy. Agi musik kau. Yo.